بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай, марха, сафарехь марха дуьйцуш дара вай, сафарехь марха кхабар гӀолехь ду, я дитар гӀолехь ду. Тахана 185-й хьадис хьаоьцур ду. Анас ибн Маликегара деана хьадис ду. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر, боху Делан Элчанца, алейхиссалату вассалам, сафарехь дара шаьш, боху Анасо. فمنا الصائم ومنا المفطر. Цхьадерш марха даьстина дара тхо, цхьадерш марха кхобуш дара тхо, боху. Юха вайн билгал до оцу хьадисехь а, цхьадерш кхобуш хилла уьш, цхьадерш а достуш хилла уьш. Вайн билгал долу, вайн юха тӀаккха билгал долу, Ӏеламнаха ма-аллара, дукхах долу Делан Элчано, алейхиссалату, деш долу гӀазот мархин баттахь дина. И мархин бутт, марха Ӏибадатан бутт хилар сов, гӀазотан бутт бу иза. ГӀазот ча а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дукхачу хьолахь а, дуккха деана хьадис ду Делан Элчан. Цундела вайн билгал долу, дуккха Делан Элчанера хьадис шаьш сафарехь дара шаьш, Делан Элчанца дара шаьш, мархин баттахь ма дай иза. Сафаре уьш просто доьлхуш бац уьш. Сафарехь дукхачу хьолахь гӀазотехь боьлхуш бу уьш. И да Макка Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Фатхьул Макка мархин баттахь хилла. ТӀаккха Бадр а вайн ма хаалара, дуьххьара хилла долу гӀазот а мархин баттахь хилла. И тӀаккха Анасо боху, шаьш сафарехь дара, цхьадерш марха кхобуш бара шаьш, цхьадерш дестина бара шаьш. فنزلنا منزلا, боху, и шовзткъа шаьш, боху, передышка, шовзткъа шаьш, боху. في يوم حار وأكثرنا ظلا صاحب الكساء ومنا من يتقي الشمس بيده. И чӀогӀа йовха довха де дара, боху, и делкъал тӀаьхьа, дайва, цхьа жима собар дай важа, дӀадахалаш ца хилла уьш. И тӀаккха совца соьца цхьа жима передышка яй вай аьлла, вахьбир санна, и цхьанний ӀиндагӀаш дацара шайн, боху. ӀиндагӀаш дацара, и гур чӀогӀа ӀиндагӀ дага а ши, и йовлакх хьаллоций, и чалма хьа а йостий, и коьрта тӀе лоцара, боху цо. И кхидӀа берш и коьрта тӀе куьгаш диркина бехаш бара, боху. И тӀаккха, и цул тӀаьхьа, فسقط الصوام وقام المفطرون, боху цо. И марха долуш берш, багахь марха долуш берш вахьалийгира, боху. Шаьш дӀакхаьчча, гӀелбелла, цаьрга хӀумма а ца дала делла, передышкачу хенахь хӀун дан деза? Совца ма соьццехь, палаткаш дӀатуху еза, эмкал шина хи дала деза, йоам кечйо еза, кхидерг дан деза, и шайн кечамаш бу-кх цигахь бан безаш, сецчул тӀаьхьа. Просто сецаза дӀавижа ма ца волу пустыня юккъехь. И тӀаккха шаьш вахьалийгира, боху. فسقط الصوام, боху, марха багахь дерг мел ерг гӀелвелла вахьавуьйжира, боху. فقام المفطرون, боху, марха доцучара, марха доцуш берш хьалагӀоьттира, боху. فضربوا الأبنية وسقوا الركاب, боху. И тӀаккха палаткаш цара дӀатуьйхира, боху, марха доцучара. Шайн ницкъ хиларе терра, палаткаш цара дӀатуьйхира, боху. И тӀаккха эмкал шина хи а цара делира, боху. И оцу бай гӀуллакх а цара дира, боху. ТӀаккха فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذهب المفطرون اليوم بالأجر, элира, боху, Делан Элчано. Тахана а марха кхобуш ца хиллачара а мел йолу ял дӀаяхьи, элира, боху, Делан Элчано. И мел йолу ял бохург ду, шайн вежаршна гӀо дина цара, шайн вежаршна гӀуллакх дина цара, и тӀаккха гӀазотехь, цундела Ӏеламнаха охьа тӀе а товжий, гӀазотехь марха ца кхаьбча гӀолехь ду олу цара. ГӀазотехь хилла ерш, и тӀаккха Делан Элчано хаста бина уьш. Тахана мел йолу ял дӀаяхьи цара аьлла, марха доцучара. И тӀаккха, и цундела а Ӏеламнаха кхунна тӀе а товжий, хьадисан тӀе а товжий, марха ца кхабар гӀолехь ду, гӀазотан маслахьат далехь. И вай элира-кх юха а тӀаккха, и марха кхабар, ца кхабар хӀора саги шега юхадоьрзуш ду. Цхьаболчарна атта ду иза кхаба, цхьаболчарна хала ду иза кхаба. И цундела а маслахьатиг хьожа хьо. Хьо мукъа Ӏаш вуй чохь хӀумма а ца даш, хьайн марха кхобахь. По-любому хьуна тӀера долуш дац иза. Хьо гӀазотехь вуй, хьуна ницкъ оьшу, хӀун олу Ӏеламнаха? Ахь марха кхаьбча хьуна хьайна пайда бу цунах. Хьуна хьайна пайда бу цунах. Ахь марха кхаба а ца кхобуша, ахь нахана гӀуллакх дича, гӀазот ахь дича, ахь вежаршна гӀуллакх дича, ахь хьайна гӀуллакх дина а ца Ӏаша, нахана а гӀуллакх дина ахь, цундела ял дуккха хир ю хьуна олу, маслахьатана ахь марха дуьтахь. Маслахьатана ахь марха дуьтахьа, имам Ахьмада ма-аллара, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, цундела а вайна юха а тӀаккха билгал долу, марха кхабар, марха дастар сафарехь юха а тӀаккха маслахьате, хьоле юхадоьрзуш ду, и хӀора саги шега а юхадоьрзуш ду. И цундела а иштта хьадиса, эр Бухари, Муслим чохь мел долу хьадис вай хӀинца хьалха эццо ялх хьадиса, оцу хьокъехь деана дара, цхьамолчара даста элира цо, цхьаболчара кхаба элира цо, цхьаболчара ма кхаба элира цо, иштта Делан Элчангара хьадис билгал девлла, уьш мел дерг вовшах тоьхча вайна хьахуш долу сурт маслахьате юхадоьрзуш ду. Кхаьбча гӀолехь ду, я дитача гӀолехь ду. ХӀора саги шега юхадоьрзуш ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.